fach frown, please. Oh, I don't talk that ogle-goggle language. Anyway, you all speak English, so what can I get you? Wel, rhag eich coelydd chi. Dwi erioed wedi clywed y fath beth. Mae 'da fi alwad i wneud, Google. Helo? Iaith Sgwad? Os mai Saesneg yw'r broblem, Iaith Sgwad yw'r ateb. Iawn, jyst i fi gael e'n glir. Ogl gogl language, a wedyn you lot. Ie, na chi. Diolch i chi, Misus Barry. Newn ni gymryd e o fan hyn. Morning, love. What can I get you? Iaith Sgwad! Health and Safety Inspection. Can I see your hands, please? You have the right to remain silent, and anything that you do say in English will be used against you. Well, now, this is a disgrace. It's what we call an area of monoglot misery. What? No bilingual signage. But that's not my fault. I only work here. Not anymore, cariad. Reit te, Wintal, dyma fel pens a papur. Fi eisiau ti dechrau cyfieithu'r enwau yma. So dechreua a bwys y fairy cakes a weitha dy ffordd rownd, oce, okay, boi? Ti barod? Odw Glei. Joio'r job yn newydd. O, un peth bach arall cyn i ti fynd. Diolch. Ewch chi'ch dwy i'r siop. Na i roi y dorth ar y fan. Is nawr. Bore da, torth bach brown, ife? O, ie. Diolch bach. Dyna chi. Hei, gobeithio nes ti ddim gormod o niwed i'r Saesnes fach 'na, falle bydd hi'n siwo. Na, mae'n fine, hollol dianaf. Allwch chi ddeud fod dim briw Siôn. Deall? Briw Siôn. Hei, beth yw'r gair Cymraeg am fanana? Ach, y mochyn. Rhaid defnyddio iaith fel 'a?